الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، فقد فاز من اتقاه. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah Jumat rahimakumullah. Palèng bhunten bâdâ lèma' hal sè penting èkaèmot dân kaulâ panjhennengngan, penting èkabhunga dân kaulâ panjhennengngan, bân penting èsokkorè dân kaulâ panjhennengngan terkait sareng bulân pasa. Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong dhâbuèpon adhâbu, "أعطيت أمتي خمس خصال في رمضان لم تؤتها أمة قبلهم." Neng è bulân Ramadan ka'dinto, ca'èpon Kanjeng Nabi, tang ommat èparèngè lèma' keistimewaan sè ta' pernah èparèngaghi dâ' ka ommat-ommat sabellunna ommat Muhammad. Sè partama èngghi ka'dinto, "خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك." Bâu molot orèng sè apasa di sisi Allah ka'dinto jhâu alebbi ro'oman tangè dâri ro'omma mènnya' misik sè palèng ro'om. Para rabu, secara jujur, dân kaulâ panjhennengngan mengakui bahwa bâu molot orang berpuasa sè pa'-reppa'na pasa ka'dinto pajhât tidak sedap. Hal ka'dinto terjadi sabâb produksi air liur è dâlem mulut kita dan dalam saluran pencernaan ka'dinto memang berkurang, sehingga menjadi lebih kering, bân akibatnya neng è abâ' ka'dinto muncul ponapa sè neng è istilah medis disebut dengan halitosis atau bâu mulut sè khas yang ta' jhâu bhidhâ sareng ketika kita baru bangun tidur. Maka salah sèttong kiat cara untuk mengatasi hal ka'dinto èngghi è antarana memperbanyak konsumsi air putih selama berbuka sampai sahur. È antarana polè kalabân siwak otabâ gosok gigi sehabis sahur atau paling akhir sampai sebelumna maso' manjingnga solat duhur. Setelah duhur, siwak ataupun gosok gigi ka'dinto tidak dianjurkan sabâb berhukum makruh. Mèla dâri ka'dinto, saamponna solat duhur, mulut yang ta' sedap ka'dinto tidak perlu kita risaukan. Karena akadhiyâ dhâbu sè ghellâ', mongghu dâ' ka Allah, bâu ta' sedap ka'dinto lebbi ro'om dâri bâu mènnya' misik. Salaènna ka'dinto, penting kita sadari bahwa bâu mulut yang ta' sedap ka'dinto èstona memiliki banyak hikmah otabâ manfaat tertentu. Misalnya, bâu ka'dinto menjadi salah satu pembeda antara orèng sè berpuasa dengan yang tidak berpuasa. Dengan bâu akadhiyâ ka'dinto, orang yang berpuasa akan cenderung lebih banyak diam daripada berbicara sè lo ta' parlo. Apalagi berkata kotor bân samacemma. Jelas hal akadhi ka'dinto sangat tidak pantas keluar dari lèsanna orèng sè pa'-reppa'an apasa. Karena hanya hal ka'dinto akan mengurangi, bânnè pas fatal, tapè mengurangi kualitas puasa dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Maka dengan bau ta' sedap akadhi ka'dinto, orang-orang berpuasa diharapkan dapat menyadari keadaannya, sehingga bisa ajâgâ lèsanèpon dengan sebaik-baiknya, ajâgâ dâri ponapa dhâbu-dhâbu sè kotor bân ta' pantes, misalnya dengan cara memperbanyak tadarus Al-Qur'an, memperbanyak zikir, istighfar, sholawat, bân samacemma. Dengan memperbanyak ibadah lisan akadhi ka'dinto, sudah pasti bau ta' sedap ka'dinto akan mendapat perimbangan, semacam perimbangan, bân kemudian diganti Allah dengan bau-bau wangi yang bahkan lebih wangi dâri sakadâr napa, bâu ro'omma minyak misik sè palèng okom. Ka'dinto sè partama, sè parlo èkabhunga dân kaulâ panjhennengngan. Pas sè kedua, "Wa tastaghfiru lahumul malaika hatta yuftiru." Orèng-orèng sè apasa ka'dinto, sadhâjâna èmènta'aghi sapora sareng para malaèkat. Molaè dâri ghellâ' imsak sampè' hatta yuftiru, sampè' compet arè. Nah, para rabu, keistimewaan kedua ka'dinto menjadi keuntungan besar mongghu dâ' ka dân kaulâ panjhennengngan sè pa'-reppa'an apasa. Dân kaulâ panjhennengngan ampon la ngaonèngè bahwa makhluk bhângsa malaèkat ka'dinto ta' kennal ma'siyat, bân ta' pernah ama'siyat. Saèngghâna kemungkinan besar doa-doanya akan dikabulkan. Para malaikat ka'dinto dari saat imsak sampai buka senantiasa memintakan ampunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè pa'-reppa'an apasa èsapora dhusa-dhusaèpon. Molaè dâri imsak sampè' dhâggi' para' buka. Sekali lagi, ka'dinto lerres-lerres merupakan keuntungan besar mongghu dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè patot bân wajib èkabhunga bân èsokkorè dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Karena kita sendiri sakadhâng merasa was-was. Apakah istighfar kita katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sabâb faktanya, bâ'-abâ'ân ka'dinto sering mengulang kesalahan atau dosa yang sama, sanajjhân berkali-kali memohon ampun atas dosa-dosa sè sama. Oleh karena itu, sekali lagi, neng è bulân pasa ka'dinto, kita mendapat anugerah yang luar biasa, di mana para malaikat adu'aaghi rèng-orèng sè apasa secara terus-menerus, ta' pernah ghâ'-pegghâ' dâri saat imsak sampè' saat berbuka. Sè manabi ètong-bitong, lama waktunya, durasi waktunya berkisar antara 12 ka 14 jam. Kita sendiri tidak mampu melakukan istighfar secara terus-menerus akadhi ka'dinto. Ka'dinto sè kedua. Pas sè ketiga, "Wa tusaffadu fihi maradatus syayatin." Makhluk bhângsa sètan ka'dinto bâdâ sè cengngel aparana, bâdâ sè ghun cengngel kellas-kellas bâk ta' patè parana. Ngghi. Bân untuk sètan-sètan tertentu sè kellassa cengngel parana, sè jhât la mokong malolo kaangghuy asak-rosak bhângsa manossa, ka'dinto untuk sementara neng è bulân pasa ka'dinto mereka dibatasi ruang geraknya, tusaffad, dibelenggu. Saèngghâna ponapa? "Wa la yukhlisuna fihi ila ma kanu yukhlisuna fi ghairi." Saèngghâna mereka tidak, ponapa, tidak bisa semau-mau, tidak bisa seenaknya melakukan pergerakan-pergerakan sè merugikan makhluk bhângsa manossa. Bân hal ka'dinto lerres-lerres terasa. Èkarassa bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Beda jauh antara dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ melakukan ketaatan, berrâ'ân melakukan ketaatan neng è bulân pasa bân neng è laèn dari bulân pasa. Ka'dinto karna ponapa? Karna setan-setan sè ngèl-cengngèl ka'dinto èblebbeg sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè keempat, Allah ca'èpon adhândhâni sowarghâ. Adhândhâni sowarghâ. Setiap hari sowarghâ sè ghu'-agghu' neng è akhirat bhâkal èmaso'è dhân kaulâ panjhennengngan selaku rèng-orèng apasa, ka'dinto èdhândhâni sambi digoda-goda sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, bâ'ân la para' èkennengnga rèng-orèng sè palèng èkarong-ngerrong bâ'ân, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè kelima, èngghi ka'dinto, "Wa yaghfiru lahum fi akhiri lailah." Orèng apasa ka'dinto èsapora dhusa-dhusaèpon, dhusa-dhusana neng è sabbhân-sabbhân malam terakhir dari bulân pasa. Waktu sahabat atanya, "Ponapa sè èmaksod malam terakhir ka'dinto, ya Rasulullah? Ponapa Lailatul Qadar?" Bânnè. Lailatul Qadar laèn, pas malem pangampunan jârèya laèn. Ca'èpon Ghustè Rasulullah. Lèma' ka'dinto, mandhâr moghâ ongghu-ongghu èkabhunga dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, ongghu-ongghu èkapèrak, èsokkorè, bân dimanfaatkan sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa astaghfirullaha li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, nabiyyina wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha faqad faza man ittaqah, wa'lamu annallaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, wa tsanna bi malaikati qudsi faqal, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wa a'li kalimataka ila yaumiddin. Allahumma idfa' 'annal bala'a wal waba. Allahumma idfa' 'annal bala'a wal waba. Allahumma idfa' 'annal bala'a wal waba, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi, ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullah wa la dzikrullahi akbar.